大家平安，Java tutsua kajaman-jaman na makai cina na sulivat. Saka tutsua kajam-jaman auruja sopui na kai no cemas. Imazai tua tau cikere ni matai. Imazai tua dusa puru wa suratan. Imazai tua tapuru katu pi tua karam. Baju ciura puru katu sepaca karam. 马太福音20章17到34节。Ka vai ka pasa Yerusalem di Yesu diaulem pakai tukuda azwa mantapuru kato mandusa sara-sarad. Sa iwi ya jemara jaran. Nakuya no ini kamu na kemelang aichua vai kaitin sama Yerusalem. Au jaken na namasang ala kenua tsau uri jamaen na kena sake pasazoi itoa markam parengan noa parkalai katoa papu sususuan toa kakudang sake penti nyamaju tu uri papatsain sake pasazoi itoa malianu tsau-tsauan tu uri sampak teranganun sake pasariuki sake pajujikan au no sipakatilula adau kikena papevaluti yanga ayang tuazwa azwa kina noa mandusa ala keni sipitai Curen nazwa alak sa pancis semata Yesu sa cacungaran na uri ki aung te maju au kivada ti Yesu te maju anma su kasalinai ayai ibu ti madu no majalu ngasu sipalavakan ulasuna selain taisu aku walaka mandusa tu urisu pitai kanavanen janusuna pa irad amasidil sasu pitai kavrin anga amasidil aya sasu pitai kavrin anga amasidil aya at teberai ni Yesu ini ka muna kemelang tu anma anu kiau aungan azwa uriku tekerena adi-adil ai kupu akimuna uri makaya temeker ayai makayamen aya jamaju ibu ti Yesu azwa uriku tekeren ai kupu uri no tekeren uta lakwa azwa amirat i te kanavan i te kavril tanoken ini katiaken na uri penenut no tima sini pajire ni khama ki tima pa irajen aya pai ka selanta azwa mantapuru wanga sara-sarat kebina mali tuazwa maravitik mandusa mano apui ni Yesu tiamaju mapulat sa ivi ya maya tutsu na ala nga no kinilang tu izwa marka ropa lava-lavak amazet amadi adil taya maju saka izwa roraso-rasud pakirai taya maju lakwa anu kina tevelan ini ka namaya tazwa no ka timanga no salinga tu kisang nama pa alai itanumum nangwa kisang sasekaulan tanumum Nukatima no salinga tu kisang talavavan tanumon
nangwa kisang sa sekaulan tanumon anamaya tanwaken na anamasa ngala kenwa tsau aku sini pances ini ka manu kena uri seman sa sekaulan tua ari-ari uri kisang sa sekaulan naken sake pasirwan na matsai kisang wari tua sika mapasalingan na turuvu sau aya ti Yesu. Pai ka vai ka kemasi iliku jamaju turuvu rawa sau kita wili lite Yesu izwa za mandusa mavusa o ala-alay na umirad I kajaranan ka seranda tu semariwariwat ti Yesu pasiatsa ivu maya tutsu tisuna tevuli ni tavidi paurau amen aya mano maritseng ayaye na kiriwan wa marka tsau lakwa pata pasiatsa sakamaya ivu sinsi tisuna tevuli ni tavidi paurau amen aya mano seceker ti Yesu sa pukelui tiamaju sa kivada kudau ayamun tanwaken ayayi temvra tiamaju sinsi su bucai amen ulamen na patsun aya penaura ti Yesu daya maju sa kijajasi masa pai patsun daya maju isau nini sa kichuranga te Yesu aichu kainua cemas sakatu chua ka jaman asini putarwan tianutem 要为首的就要做奴仆要为首的就要做奴仆耶稣对门徒的教导提醒我们反思在工作职场上教会服事上是否也像门徒一样想成为大人物想得到名声和地位想得到他人的称赞我们需要常常谦卑在上帝的面前审视我们心中的想法与动机究竟我们在意的是名声地位或是能否活出蒙上帝喜悦的生命我们是否愿意学像耶稣甘心成为他人的仆人看见周遭人们的需要时是否愿意用心服侍陪伴帮助他们经验到上帝的爱我们可以选择一条与世界价值观不同的道路像耶稣一样为人付出牺牲的道路当我们选择学习像耶稣愿意成为服侍他人的仆人时会渐渐明白上帝带领我们经历的路是超乎我们所求所想的Sinaya jantina palarai tu soa kajaman-jaman latinana kemelang 要为首的就要做奴仆 Sakatu soa sinipaki nemnemitan成为仆人来服侍他人对我来说有什么困难的地方成为仆人来服侍他人对我来说有什么困难的地方Sinaya tutsua ruta kinumnemin sakatina nagamalu tutsua ka jaman-jaman tua sinipaki nemenemetan kina mapolat saka kainuri 亲爱的主耶稣谢谢你爱我为了我受苦受死求你帮助我学习像你一样愿意成为仆人来服侍他人奉耶稣基督的名祷告阿们 Mali-mali kiliba kenua cemas nama kaitina na gemau-gau tamana inati nuaca kamai tariwawau aicoy katsawan makaitina makakelakelang makaitina semenai makaitina keman makaitina taen makaitina na marwarwa pararau
Mali-mali at sama-sama papupiso apakah itu acan uci ni mazeka cawan. Anmana na naruca shikar kerek. Anmana na naruca si pakiman. Amin ti Yesu. Amin aca semas. Mana aca si vevek. Mana aca kisah mula-mulain. Latina na kermaluai. Tua mana sini pada jika tu suaka zaman-zaman. Kisah mulai. Patudu tua mana aca seorang ni tua semas. 除了知道，我们还要行道。Ayakan apa samarau dan cina mapula. Na cina na suliva tu suacakin adavan. 大家平安。